Kan nu le vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Pathian nih vawlei cungah hin nan pasal le caah nan fanu le nan fapa le vialte hna caah kan Khrihfabu caah kan miphun caah hi vawlei cungah sunpar ngannak caah cu hlan chung hna chung zongah an hman hna tawn bantukin hi pin hmailei zongah in hmang hna sehlaw nan dihlak upat hmaizahnak kan in pek hna. Nan cungah kan i lawm. CBC kan nu le vialte hna, CBC pa pawl vialte nih nan cungah lunglawmhnak kan chim. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha tuni ah pakhatnak ah van chim van langhter ta ka duhmi si. Mother's Day ah hin nu pawl nih kan nu le hna nih hin caan hi hman a si ṭheo tawn. Tutan ah tukum kum thong hnih le kum 25 kum ah tu kum ah hin pa tu nih kan hman. Zei ruangah ti ahcun kan nu le hna nanmah kong he pehtlai in chim tikah nanmah te chim hi nannih hi nan chim ngam tuk tawn deuh lo le. Cucaah cun nan kong nan sunlawinak hna nanmah thawng in vawleipi hna aa thlennak kong hna he kanmah nih hin chim tu a si lo. Nannih tu nih hin rak ngai hnik u law kan nu le nan ṭhatnak nan dawtnak hna hi nanmah te chim in nan i harh deuh rua tiah kan ruah i kanmah nih pa tu nih kan hmannak a si. Pa le kong chim tik tu ah khin nanmah nih nan chim ve te lai i nan va le cung i nan lungtlin lonak hna um si ahcun caan ṭha khi khin nan lak ve te la ti kha van chim ta ka duh. Ka cu vial hong si ko seh law tuni ah hin thawngṭha le kal hna si law Bible cu rel ka duhmi van rel colh ko ning. Peter kuat khatnak a ngan pathum a hme pakhan ka rel lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nupi le nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna kha anmah nih an hmuh ko lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi hna nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi cu an si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngai i ka bawipa tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pakhatnak ah nu hna hi vawlei tuanbia zoh tikah hin pa khi nunphung nih a rak nenh tukmi si tikah nu hi nan lang tuk lo. Nu hi langh ding tluk in nan rak lang lo. Bible ca kan zoh tik zongah nu hi tampi hi nan kong ṭial ding a si ko nain tampi a rak ṭial lo tawinak chim ahcun. Khrihfabu tuanbia zoh tik zongah hin nan kong hi tampi ṭial ding a si nain ai ṭial tawn lo. Asinain nu hi san an tlai lo tinak a si a si hrimhrim lo. Laimi kan nunphung le Laimi kan phung kan lam um tining zongah hin kan nu le hna hi the backbone timi kan keng thlua kan keng ruhpi bak nan si nain tampi nan kong chim tawn lo. Pa rumro kong chim tawn a si. Tuni cu Mother's Day a si caah nu le kong nu le hna zei bantuk tluk dah nan si, zeitluk in dah Pathian sunpar lingngannak le miphun ca le ram ca an Bawipa nih an hman ko hna ti hi thazaang pek kan duh hna. Pa le zong nih cucu thei si ti ka duh. Pa vialte zong nih kan fanu le kan fapa le vialte zong nih va le vialte zong nih hin nu hi tappi lungthu sisawh a tlai dingmi mi sisawh an si lo. Pathian sunpar le ngannak ah vawlei pi a khup thale le tu kho dahaw Bawipa nih a hman ve mi hna an si cu ti hi tehte tampi ka ngei i cu tehte cu nan sinah chim ka duh. An Bible ca kan zoh tik zongah chungkhar in thawk si law nu le hna chungkhar ca zeitluk in dah Pathian hmanmi hna a tawinak tete tu in ka chim lai kan caan um tuk ti lo caah Ruth Moab mi nu a si. Amah cu Elimelech le Naomi Bethlehem khua in ralzam refugee an zam lio ah an fapa nupi cu Ruth a si. Cu Ruth cu miphun dang biaknak dang ah hringtu nu a si nain mah cu nu cu zeidah tuah kan ti si ahcun a chungkhur khar ah zeizong vialte a kaltak i Naomi a pi hnu a zul i Bethlehem khua a kir i a pi a tar tiang a cawmmi minu a si i cu minu cu fimnak thiamnak lei ah hngalhnak ah zei pipa a si lem lo nain Pathian a ṭihzahmi Bawipa aa bochanmi nu a si caah Bawi Jesuh Khrih hringsortu bakah Jesuh Khrih nih a hmanmi nu a si. Bible ca va zoh u law Jesuh Khrih a hringsortu bakah khin mah hi Ruth min bak hi Bible ca fiang tein a langhter i cucu Pathian nih a hmanmi nu a si. Jochebed khi va zoh u law Moses ti a nu a si. Israel mi paoh nan thah hna lai ti lio ah khan a fapa Moses kha thla thum chung bak a thuh. A thu bak in a thuh. A thu i ti a fenter i a nunnak a kham i a farnu he Miriam he an va kal i an va lak i siangpahrang siangpahrang fanu nih a rak lak lio zongah a va kal i a va cawm i siangpahrang kut tangah Egypt kut tangah siangpahrang chungkhur khar sinah a um nain cu a fate cu siangpahrang fanu theih lo kar te ah hetset maw hnu ka din rawl a pek lio ah a miphun lungthin pu lak i a ser khotu nu a si i a biakmi Israel Pathian zum lak i bochan lakin a cawm khotu nu a si i Moses pakhat kha miphun dawtnak ngei lakin a tuah kho i Moses kha Pathian zumtu ṭha bak ah a ser khotu mi minu a cang i Moses cu Israel mi vialte i an hruaitu ngan bik ah a sertu hi ahohmanh si lo a nu bak a si. A nu nih hin Moses pakhat kha cu bantuk dirhmun ah a ser caah Moses cu Israel mipi an hruaitu nihin ni tiang i kan philh khawh lomi hruaitu ṭha a cang ti ka langhter ka duh. Hannah zong hi a cingmi fa a si. Elkanah i a nupi a si. Samuel kan zoh tikah kan hmuh khawhmi si. Mah cucu Hannah zong hi kan zoh tikah zeidah kan hmuh ti si ahcun fa ngei lo a cing i fa ngei i a ngeih nakhnga biakinn chungah a ra i a ṭap lengmang i zu ri ti tiang a rak ruahmi nu a si. A fa caah a ṭap i Het maw tiah Pathian nih fa a pek le cangka a zohkhenh i a fa ngeihchun te zong Bawipa sin a pe siang i Bawipa a ṭihzahmi nu Bawipa aa bochanmi nu a si i cu nu thawng cun zeidah a chuak ti si ahcun Samuel tlangbawi ngan bik a chuak. A fapa mah in Samuel tlangbawi ngan bik a chuak i Israel mi nih an tlangbawi ngan bik i an chiahmi cu Samuel a si. Catluk i tlangbawi ngan lian ngan i a sertu a chuahnak hrampi hi a nu a si ti kha langhter ta ka duh si. Mary Jesuh Khrih vawleicung pumpuluk vialte mi a khamtu Bawipa Jesuh Khrih zungzal nunnak tiang kan phaktertu a hrampi a pawitu le a zoh a khentu le a cawmtu le a thih tiang vailam tungah a mitthli a tlak i a fa hmaika a ṭapmi nu kha Mary a si. Phundang ka chim si ahcun Jesuh Khrih tuanbia hin zoh u law Joseph hi tampi ai ṭial la lo. Sihmanhsehlaw Mary kong cu tampi nan hmuh lai. Mary cu Jesuh Khrih thawngṭha karhnak ding lila a nu a si nain thawngṭha karhtertu a si. Zei bantuk challenge le zei bantuk i thihnak tiang a phak hmanh ah a duh le ka that ve hna seh tiah vailam cung tiang ah a phan ngammi nu a nu a si. Hi a nu zohkhenhnak le sersiamnak he khuaruahhar taktak a si ti hi langhter ta ka duh. Zebedee fapa Matthai pakul pakul ah kan zoh tikah Zebedee nupi sorry Zebedee nupi a si Salome ti a si. Mah cucu Jeim le Johan i an nu a si. Bawi Jesuh Khrih sinah an va kal i zeidah an tuah kha? Mah hi a nu nih a timi cu ma Bawipa vancung pennak na phak tikah zaangfahnak tein na keh le na or ah hin ka fapa le hna Jeim le John hi na ṭhutter hna lai hmunhma na pek ve ko hna lai aw tiah Jesuh Khrih hram bak ah a kal i a khup aa bil i thla a cam i a nawl ngammi minu a si. A fanu a fapa ṭhatnak ding ah hin Ningzah zong tuak loin ka tuah awk a si ma si lo ti zong thei loin ka chim awk a si si lo ti zong thei loin zei ka hal set ti hmanh a fiang lo nain Bawipa hmai ah a fale zawn ruah a va kal i Jesuh Khrih hmai ah a kun le thla a va cam le Bawipa a va hal ko ti kha hi nu tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawh mi si. Kan Bible ca kan zoh tikah thazaang kan ngah cio mi nan ngah cio mi cu Timote a si. Timote hi zoh law a pi cu Lois a si i a nu hi Eunice a si. Paul bak nih a chimmi cu Timote cauk a Bible ca ka, ka chim ti lo ka ka zoh pa ko law. Timote khi ka zawn te khan na ṭhialmi zei dah si ka ti si ahcun nangmah Timote hi dirhmun na dir khawhnak le Khrihfabu ah pastor ṭha le hruaitu ṭha na sinak le nihin ni hi tluk i cawisanmi minung na si khawhnak hi a hram cu na pi le zeiti na nu ruangah a si. Paul cu nih a sersiam aman Paul nih cu a par lei si i a hram taktak cu a pi le nu an si. Ti hi Bible ca kan zoh tikah chungkhur khar kong kan zoh tikah kan hmuh khawh si. Tuak hmanh u law Kanaan minu kong kha Mathai hlei nga 21 kan zoh tikah zei si? Kanaan minu cu zeidah tuah kan ti si ahcun voikhat cu Jesuh Khrih sinah a va kal i ka fanu khuavang nih a tuah caah zaangfahnak tein ka fanu a dam khawh nakhnga tiah Jesuh sinah a kun i a hal. Jesuh nih zeidah a tuah kha? Ziah ta kan si ṭung lo ee. Ngakchia rawl cu lak riangmang uico pek phung si lo a ti. Zapi zara cu si si le kan i let dih la. Sihmanhsehlaw hi minu cu zeitluk biafak fak in a ti nakin Bawipa sinin a kir duh bak lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A fa luatnak, a fa damnak ding ahcun ningzah zong a tuak lo cu. A fa a dam ve nak ding ahcun zei bantuk biafak fak ti zong kha a tuak bak lo i ai chang chih i Jesuh Khrih ka zaangfahnak tein damter ko tiah a nawl chih tikah a fa nih luatnak a hmu ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan Bible kan zoh tikah chungkhur khar kongah nu le hna hmangin sunpar le ngenak langhnak hi tuni ah chungkhur khar kong zongah langhter ta ka duh si. Pahnihnak ah van langhter ṭhan ka duhmi cu kan nu le hna hmang zong in zeitluk in dah miphun caah hin nan ṭhathnemnak Pathian nih an hmannak hna kong hi langhter ka duh ṭhan. Tuak ulaw siangpahrang Ahasuerus timi a um i Esther cauk khi siangpahrang Ahasuerus cu ramza le ramkul le ram sarih bak a uktu pa siangpahrang lian ngan taktak a si. Kum thum a tlin bak ah a uknak kum thum a tlin ah puai a tuah i a puai hi tuak hmanh u law ni za le ni 80 bak puai a tuah cu ei. A tuah le a tuah dih hnu ah vuanci pawl ca ti le zarkhat a dang tein a tuah ṭhan. A nupi nu kha a hong chuah duh lo tikah mi hmai a chuahter tim a chuah duh lo tikah amah ka ṭhen dan a tat phone rak sim ahcun. Cule cangka in zeidah a tuah ti si ahcun Esther kha Esther kha a nupi ah a lak ei. Sihmanhsehlaw a leirawitu pa Haman timi pa a um caah a kuttang pa nih a leirawi hna i Judah mi vialte nikhat ah thah dih ding in siangpahrang nih ṭazeih a ṭumh cangmi a si. Cucaah Judah mi vialte an lungrawk tuk i nikhat chungah Judah mi vialte hi ramza le ram 30 le ram sarih ummi vialte cu thah viar ding in ca vialte phawt dih a si i Judah mi vialte ci hmih ding a si. Cu lio caan ah a nu bantuk a simi Mordekai hetchet maw tiah thla an cam, a miphun thla an cam i Esther cu hi lio caan ah thla a cam i Bawipa sinah rawl ul i ka miphun luatnak ding caah keimah bak nih ka ṭuan lai ti i siangpahrang sin ton awkah aa tim. Ningcang lo i ton an thih khawh si mah kha. Siangpahrang nih tonnak nawl pek lo ton khawh zong si fawn lo mah kha. Hi lio ah hin pa pakhat hmanh an cawl lo. Va zoh u law Judah mi luatnak ding caah hi lio ah hin pa va zoh u law an min ṭial um lo. Thla an cam an cawl sihmanhsehlaw siangpahrang he ai zinsan taktakmi le a chung i biatak te i a cawlmi cu Esther le Mordekai an si. Esther le Mordekai an si. A kal i ka thih le thih ka nun le nun si ko seh a ti i a kal i Bawipa nih an thlacamnak ngaihpiak hna i Esther hmang in Israel mi Judah mi vialte cu a cihmi dingmi vialte an dihlak an luat dih. A theimi pawl nih an tuak tikah million pakhat cu an si lai ti an zumh. Judah mi vialte tinghra reng lo an cihmi dingmi vialte kha Esther bak nih Mordekai te hna nih an miphun luatnak ding an rak khamh bak hna. Israel khamhtu miphun cihmihnak i khamhtu hi Esther si kan ti kan palh kho kan palh lo. Cucu Pathian nih Esther hmang i Mordekai hna hmang in dakaw Israel miphun pi a rak khamh ve hna dakaw an luat dakaw ti. Si lo maw? Deborah Deborah cauk cu pahnihnak Deborah khi zoh u le biaceihtu pali panga ah Deborah cu Israel mi pawl kum 20 sal an tang ṭhan i Syria timi sinah an tang i mah cu kum 20 chung sal an tan lio ah khan biaceihtu bawi ṭha ṭhi hmanh nei lo. Cu lio bia rak ceihtu hna cu Deborah a si. Sihmanhsehlaw cu an ral cu tuk ding le do ding ah khan ralkap bawi a simi Barak timi pa um i cu pa nih cun a ṭih hna, a ngam hmanh ngam hna lo. Zeicahtiah kha lio i an minung an do dingmi kha ralkap rangleng 900 bak ralkap khat bak i ai neihmi an si. Mah cu hna do ding a ngamh zong ngam lo sihmanhsehlaw Deborah nih ralṭha takin kan tuk lai. Pathian nih a ka chimh, kan tei hrimhrim lai na tuk lai. Kan kalpi lai, keimah hrimhrim nih kan kalpi lai, kan tukpi lai a ti i nu bak nih ral a tukpi si. Ral a tukpi zeidah si kha? Mah cu ralkap rangleng 900 reng lo vialte le ralkap vialte an thah dih hna. An chim tikah minung tlawm bik 20,000 reng lo ral an tukmi si lai ti an sung. Phundang ka chim si ahcun CDF i Thantlang kan tu lai, cuka kan tu lai ti bantuk hi biatak te i a hruaitu hna le a ukpitu hna le a kalpitu hna le ralṭha tak i a kalpitu hna Deborah bak a si. Cu thawng cun an miphun nih teinak an hmu ti zong kan hmuh khawh mi si. Moses a far Miriam kong khi nan hmuh lai. Miriam zong hi kan zoh tikah Israel mi hna hruaitu pakhat a si. Amah cu prophet nu zong a si. Amah cu worship leader zong a si. Zeitik ah dah si kha? Rili ral an van tan bak ah khan hachat ma Bawipa an thangṭhat i amah nih hruai hna an lam khuang an tum i an lam i Pathian an thangṭhat i cu ahcun Moses hi an lu bik a si i Miriam hi a hong bawmtu an hruaitu ngan taktakmi nu a si. Israel mi hna kum 400 le kum 30 chung sal an tan i an chuih kum 40 an kir i an lamthluan ah khan cuticun Miriam zong hi hruaitu ngan taktak a tlaimi a si ti kha chim ta ka duh si. Israel mi hna nih Jericho kan tuk lai an ti lio ah khan Jericho lio i an tuk lio ah khan zeidah an hmuh ti si ahcun Rahab nu an hmuh. Sungtho Pathian thlah hna le mah cu Pathian thlah hna lio ahcun Rahab nih a rak khamh hna. Kha hna kha tlaih bak ding a si nain Rahab nih a rak thlawhhlangmi nu a si nain a rak chanh hna. Cu tikah ṭha tein an va hlathlai dih, thawngpang an va theih dih, an va kal i an rak kir i cuka zawn mun Jericho pi cu an tei. Cucaah pei Rahab cu Baibal caah Matthai ngan pakhat a me panganak ah Jesuh Khrih a hringsortu ah hin Rahab hi Bawi Jesuh Khrih nih hringsortu ah hin a min hi telh a si. Zei bantuk hlawhhlangmi nu a rak si zong hmanh ah, zei bantuk Gentile mi nu a rak si hmanh ah, zei bantuk in miphun dang a va si hmanh ah, Bawipa a ṭihnak le aa bochannak kha Pathian nih thlaw a chuahpiak tikah cun Israel mi caah an luatnak si ve. Bawi Jesuh Khrih hringsertu ah a hung cang ve. Cu dirhmun ah cun Pathian nih a ser ti kha langhter ta ka duh si. Samaria minu va panga a ngeimi nu Samaria minu khi Johan a ngan pali khi Samaria minu zong zo law va panga a ngei cang. Mi sinah a mithmai hmanh a langhter ngam ti lomi si. Sihmanhsehlaw cu nu cu Jesuh Khrih he an i ton tikah Jesuh Khrih nunnak kha a nunnak nih a hon teh tikah aa lawm tuk i mi hmai hmanh i a chuak ngam lo chun mi um lo lio i thli te ti than i a chuakmi nu kha a kal re an khua rau Messiah ka hmuh e Messiah hi kan hngah lengmang mi ka hmuh ti a va au i an khua ni hnih a caam kha an khua ni hnih a caam i zeiti cuka khua mi vialte cu e ti Jesuh Khrih dawtnak an thei e phundang ka chim si ahcun amah cu Samaria khua caah cun evangelist a si. Thawngṭha chimtu, thawngṭha phurtu Jesuh kong in ṭhi a tuah i an khua a sawm i a tluntertu nu kha Samaria mi nu a si. Misual va panga na ngei ti hlawhlang mi thangchiat mi nu kha sunparnak langhtertu si cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan zoh tikah kan hmuh khawh ṭhiamṭhiam a si. Kha Ena prophet nu Ena zong khi a donghnak cun pathumnak prophet Ena nu zong khi Luka 2 36 38 ah kum 80 a si tiang rawl ul i thla cam i biakinn ah Bawipa rian a ṭuan i Jesuh Khrih naute Messiah a chuah tik ka hmuh hlan lo cu tiah a rak hngakmi nu biakinn chungah Pathian rian he chitlamaw te a rak cawlmi nu a si. Phoebe zong hi kan zoh tikah Rom 16 kan zoh tikah Phoebe zong zeidah si kan ti si ahcun deacon a si Khrihfa upa rian a ṭuanmi a si. Amah zong hi Paul rianṭuannak i biatak te i a tlamtlin khawhnak hnga ding caah Khrihfa upa rian a rak ṭuanmi ṭhiamṭhiam a si. Kan Baibal ca chungah a lar taktakmi cu ahodah a si kan ti si ahcun Apollo a si. Apollo cu Korin chungah kan hmuh lai. Apollo cu phungchim a thiam, cawnpiak a thiam, a fit taktak, a smart taktak mi pa a si. Sihmanhsehlaw cu Apollo timi pa cu cun Jesuh Khrih a thihnak kong le a thawhṭhannak kong ai fiang lo. Phungchim a thiam tuk a vak thlu ah phung a chimnak cu kong cu a fiang bak lo. A fial lo tikah Priscilla te nupa nih hin mentor an tuah. Hi Priscilla mi nu nih hin daw cu Apollo phungchim evangelist min thang taktak mi pa cu an cawnpiak cu. Zeidah si? Jesuh kong na chimmi nai palh. Jesuh thihnak kong na chimmi na fiang deuh lo. Jesuh thawhṭhannak kong na chimmi na fiang lo. Jesuh cu hihi a si. Cuticun a thi a tho ṭhan i thum hnu a tho. Cucaah tihin dakaw a si cu tiah kha Apollo kha fiang lakin a zumhnak tleng lakin hngal lakin a sersiamtu hi hi nu Priscilla hi a si. Priscilla le an pa an si. Cucaah khati an sersiam tikah hi Apollo va chim thiam tukmi cu a har tuk cang. Har lak i evangelist a tuahtu pa phungchimtu pa a tuahtu pa kha khanu a si ti kha langhter ṭhan ka duh si. Medieval church timi medieval history kong hi kan hun zoh pah vemi pakhat ah ai tel caah AD panga in hlei nga kong lak tawi te ka chim ta tuah lai aw. AD panga in zabu sorry AD panga in hlei nga karlak tuanbia kan zoh tikah nu kong tam tuk a rak um. Tahchunhnak ah mu hika zawn ah pakhatnak bik ah AD 203 lio ah hin zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Perpetua timi le Felicity timi hi an um i anmah cu Africa ah a si. Amah cu atu lio ahcun Tunisia, North Africa ram ah khan a chiah cang tu ahcun mu. Mah hi AD 203 lio ah hin atu nu Perpetua kan timi hna cu nu a rak si. Pathian dawtnak rak theimi mirum te chungkhur khar an si. Pathian dawtnak a thei tikah khan a pa cu Pathian dawtnak a thei lomi si. Pathian dawtnak na theih Jesuh Khrih khan na tlaih a si ahcun zei in ti kan in thah lai an ti. Sihmanhsehlaw a duh lo i an tlaih i thong an thlak. Thong an thlak i thong a inn chung um lio zong a thla a cam peng, vision a hmu peng, Pathian he an i chawn bia peng. Cu tikah cun i let ko an ti a pa zong a tlenh cang. Thong uk bawi pawl zong nih thah an duh bak lo, a luat nakhnga ding ca an ti. Jesuh Khrih ka zum lo timi te ka khate chim law a thli te zong na bia ṭhan ti ko lai cun a duh bak lo. Sihmanhsehlaw hi hna pakhat nu a hawinu he hin mi zapi hmuhnak ah sahrang seh hmangmi caw hrang taktakmi an sukter hna i a su lo. A donghnak ah vainam in an zuan hnawh hna i an thah hna i chim duhmi cu cucaah cun mah thla ni sarih paohpaoh hi Roman Catholic pawl nih cun ni sunglawi Marta mi hna upatnak ca dingah hi nu a thih ni hi nihin ni tiang an tuah. Khaka hrawnghrang i a umtu zumtu vialte thah a ṭihmi vialte minung tam tuk kha hi nu thihnak nih hin tam tuk a thlen hna i ruahchannak a pek hna. Nu vialte, pa vialte, Bawipa ca i nunnak pek ngam i thi kha hi hna nih ralṭha tuk in kan donghnak si lo timi an nunnak in an rak langhtermi nih hin zabu hika zawn i pahnih hrawnghrang i Khardeih hrawnghrang i Africa ram hrawnghrang i ummi zumtu vialte tam taktak a thlengtu le revival a tlintertu hi hi hna nu hi hna nu pahnih ruangah hin a si ve. Macrina the Younger ti an kawhmi AD 330 375 kan zoh tikah hin a ṭa le hi vawlei cungah apologetic ah minthang taktak le vawlei cungah cathiam le vawlei cungah khaka zawn hrawhhrang anmah lio chan ah a hninh bak i a hnintu a ṭa le pahnih Pathian mi hman taktak an si. Mah cu a ṭale hna pahnih cu sianginn an kai an rak lawi an fim tuk an thiam tuk nain hi nu hi amah cu Khrihfa phungki nu phungki ah khan a lut i a timi hna cu a ṭale hna nunnak bak kha Jesuh Khrih na ngeih lo a si ahcun na fim na thiamnak vialte zong hi Jesuh Khrih ai tel lo a si ahcun na fim thiamnak na cawnnak vialte zong hi hmual a ngei lo sullam a ngei lo ti kha ṭha tein a chimh hna i ṭha tein a ṭale nunnak a thlengtu le a ṭale nunnak vialte a sersiamtu le cuka khuami vialte le khaka i ummi nu vialte nunnak a sersiamtu i influence a tuah khotu nu pakhat ah a cang ti hi chim tak. A tanglei deuh i Clotilde timi kong te khi van chim ta ka duh. Clotilde timi hi van langhter ning law a cunglei pawl minung vialte zong khi cu ṭhiamṭhiam an si. Italy ram ah maw, Irene, Ireland ram ah maw, cu bantukin nu lawngte an khua an ram Khrihfa biaknak, Khrihfa ṭhanchonak le revival tlunnak ding caah Pathian a hmanmi hna lawng te an si. A paruknak i Clotilde timi hi mi zeidah si kan ti si France ram a si. France ram i a ummi an siangpahrang King Clovis ti an kawh. King Clovis ti an kawh le amah cu zeidah si pagan si. Pathian a zum lomi pa si. Siangpahrang, pangan, paṭhawng, paralṭha khaka vialte hrawng Europe ram vialte khin a hnin bak i an hintu pa siangpahrang pa si. Cu pa i an nu cu atu i Clotilde ka timi nu khi si. Mah cu nu cu Pathian a duh tuk la mah cu Pathian a thei an pa cu Pathian thei lomi a si nain nifatin te an pa bia el lo an pa tangah ai dor peng le a ka le a hmurka nih a chim lo nain a nunnak bak nih hin an pa a thlen a caan a rauh hnu ahcun an pa a thlen ciammam le an pa ai thleng ciammam le catluk i siangpahrang lungkhong taktak bak cu an nun ziaza umtu ṭhutdirnak le Pathian ṭihzahnak nih khan a thlen bak. A thleng le Jesuh Khrih dawtnak a hong thei ciammam le cu pa siangpahrang pa nih zeidah a tuah colh? Khrihfa sianginn, Khrihfa biakinn, Pathian thangṭhatnak ding, Pathian ram kauhnak ding lawng te hatchet maw an ṭuan ciammam le cuka France in a kam vialte nunnak a sersiamtu he an nu ruangah a si ti kha chimta ka duh. Leoba timi nu zong khi amah cu missionary a si. German ram ah a va kal i missionary an va ṭuanmi nu a si i hi nu lila zong hi khuaruahhar in Bawipa nih German miphun hna luatnak ding caah thlarau lei i an i tharchuah khawh ṭhannak hnga ding caah tampi nunnak a sersiamtu nu ah a vai chua ti hi hon langhter ta ka duh ṭhan si. Missionary tuanbia van bih ta dok si. Missionary tuanbia kan zoh tik zongah zoh hmanh u law a pakhatnak bik ah Ann Johnson Johnson zong khi zoh u law Kawlram i kan missionary Johnson hi a nupi si. Khalila zong khi a ngaingai takte thi lo ahcun a fale vialte ceilak an thi harnak phun zakip an tuar. Sihmanhsehlaw cu lio ah thideng i an pa thi hnu zongah an pa um lo zongah an pa thong a tlak kar zongah Pathian sunparnak ca dingah tiah thong ah an pa a kum kum in an tla peng i cu chung vialte zong cu Pathian sunpar le ngannak ca dingah rak autu nu a si. Johnson kong kan chim tikah hin Johnson tluk tein Bawipa ca a nung vemi hi an nu rak si. Kawlrampi kan i thlennak zong ngaingai tak tein Johnson lawng pu awk a ṭha lo. A nupi le hna an si. A thi hnu ah Sarah a ṭhit ṭhan i Sarah zong cu ṭhiamṭhiam a si. Cucu kal langhter ta ka duh mi si. Mary Morfet timi pa nu kong chim ka duh. Mary Morfet cu Robert Morfet i a nupi a si. Robert Morfet le hika zawn i Mary Morfet mah hi hna i fa an ngei i an fanu hi David Livingstone he an i um. Cucaah Africa ram i Africa ram i missionary Africa ram vialte a khupthal a lettu David Livingstone hi a nupi a nu a pi ruang bak ah hin hi vialte an tlamtlinnak hi a ngaingai tak na ai tel ve chim ka duh. Mah hihi a ngaingai takte ti si ahcun hi nu hi Bible caleh zong a thiammi a si, holh phunphun zong a ti khomi a si i khuaruahhar bakin hi minu hi Africa ram ṭhennak ning caah hin Pathian nih a hmanmi a si i Africa ram ai thlennak hi an nu ruangah a si ve ti hi langhter ta ka duh ṭhanmi a si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in Mother Teresa kong te hna ka van langhter a donghnak cem khi ka van chim duh i Mother Teresa te hna hi India ram ah a ṭuanmi nu a si ve. Hi nu India ram i a ṭuanmi nu ṭhiamṭhiam zong hi Pathian nih thlaw a chuah ciammam i atu ahcun vawleicung ram za le ram 30 ah sifak ngakṭah lamkam i a rilmi vialte a char hna i a cawmtu hna i Pathian thawngṭha a theihter hna i siang a kaitertu hna i hachata minung ah a sersiamtu hi nu ṭhiamṭhiam a si ti kha langhter ta ka duh ṭhan. A cung i Lottie Moon timi kong te khi van kal ta ning la sorry ka van lanh tak me Lottie Moon timi te khi van chim ta ka duh. Lottie Moon kan timi hi amah cu khuaruahhar taktak in Tiluk ram i missionary a ṭuanmi nu a si i va ngei lo. Va ngei lo bak in a piucin Tiluk ram ah a kal i cuka hmun ah cun missionary a va ṭuan. Cuka hmun ah cun missionary va ṭuan ciammam i a nunnak te khan a va dih. Amah cu bochan tukmi le Pathian nih mission rian a ṭuannak a thlaw a chuah ciammam le zeidan tuah ti si ahcun Lottie Moon Christmas Offering timi khi a um. Website zong khi va zoh le nan hmuh la. Cucaah cun amah nu philh lonak ca dingah an ti le Christmas thawhlawm tiah vawleicung pumpuluk mission rianṭuannak ding caah International Mission Board nih an tawlrel piak hna ee. Cucu an tuah i nikum 2024 chungah khan kum khat chung i an hmuhmi tangka he million 206 a si. 206.8 million kha mah cu Lottie Moon nih Christmas offering ca an thawhmi si. Cucaah cu thawng cun international vawlei cung pumpuluk i mission a tingting in a thongthong in a tawngtawng in an thlahnak fan vialte cu hi minu va ngei lo minu Tuluk ram i a nunnak a rak pemi nu ruangah hi tiang han Bawipa nih thlaw a chuah ee ti kha langhter ta ka duh. Culawng cu sri lo u le nau hna nan sinah donghnak lei ah van chim ṭhan ka duhmi cu hihi si. Vawleicung i minthang hna kong a si. Vawleicung ah hin minthang taktak a simi Augustine kan ti lengmang mi kan theologian zong a simi vawleicung i Khrihfa theology theology vialte a khup thal le kan serpiaktu pa hi a nu hi Monica a si. A nu cawlcanghnak le a nu thlacamnak nih hin a nu Bawipa sin ai apnak nih hi pa nun a thlen. Cucaah hi Augustine vawlei cungah Bible siang kaimi vialte nih hin doctrine theology kan in chimmi vialte a foundation pi a rak tuahtu pa Augustine hi a nu ruang bak ah si ve ti kha langhter ta ka duh mi si. Kan senior nih kan chim Susanna Wesley timi nu kong si. A fale palai kuan si an thi di pahran tang. John Wesley cu hika mun ah Methodist founder bak a si. Methodist a tuahtu pa si. Culawng silo pakhat a unau pa pakhat a simi Charlie Wesley kan timi cu Khrihfa hlabu thongruk a ṭial. Cu pinah dangdang a ṭial i a ṭialmi susu pawng he vei hrawng salai an ti thongkua ca phan lai tiah an suk. Catluk i hla vialte Pathian nih a hmanmi minthang ah a cang ti kha langhter ta ka duh ṭhan. Cu ve bantuk in a tang zong khi van zoh cio hna usih law ni ni caan ah Thomas Edison te hna vawleicung i electric a sertu te hna zong hi a nu ruang ah a si. A fapa hi sianginn kai tikah an cohlang ti lo i a nu nih home school a chimh. A nu bak nih inn ah a cawm a cawm i a zohkhenh i ca a chim i a donghnak ahcun vawleicung ah mei kan hmuhmi a ser khotu pa hi Thomas Edison si. Aho ruangah dah si ti si ahcun a nu ruangah a cangmi si. Tunai ah Pu David Zathuan nih Abraham Lincoln kong zong a chim kha. Abraham Lincoln American President pa hi dirhmun a phak khawhnak a ruang zong he a nu ruangah hrampi a si ve ti kha chim ta ka duh ṭhan si. Obama, American President Barack Obama zong he anu anu le pa han rak ṭhen cu. An rak ṭhen i a ngaingai te ti lo ahcun anu um hlah seh la lo la, anu mi vai vuan seh la lo bak la. Sihmanhsehlaw an i ṭhen hnu zongah anu nih a zohkhenh i ca a chim i ṭha tein siang a kaiter i a zohkhenh i president tiang a chuahnak khi a ngaingai te ti lo ahcun a rak vaivuan kho ding a si nain anu zohkhenhnak ruangah American president tiang a chuah khawhnak hi a si ti hi nihin i caan tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawh a si. Cucaah ka bia fun ning law ka bia fun ka dum zei si ti si ahcun chungkhar tuanbia kan zoh tik zongah ram le miphun tuanbia kan zoh tik zongah Bible in kan zoh tik zongah cu dinun Khrihfa kan tuanbia zabu pa zabu panga in pahnih pathum pali panga in 150 tiang kan zoh tik zongah nihin vawlei president hna le vawlei cung i minthang pawl kan zoh hna tik zongah hin nu le hna nanmah thawng hin vawleipi hi a ceu. Vawleipi ah khupthal ai let. Vawleipi hi dirhmun ah dir. Cucaah cun Lainu hi tappi coka hrawnghrang lawngah ai zi ding ka si ti lo. Hi vialte dirhmun zong ah a ser khotu lawngte nan si. Nihin i na tappi te hin vawleipi hi thaizing ah cun a uk khawh ko ee ti hi chimta ka duh mi si. Cucio cu pei an rak si ko cu u le nau hna ti kha langhter ta ka duh. Cuti sen tuni ah application bantukin tu zing ah kan Bible ca he pehtlai minute pahra chungah ka van chim ta ka duh. Pakhatnak bik ah cucaah kan nu le hna Pathian nih hin a pennak ca hman an duh hna. Miphun ca, Khrihfabu ca, chungkhar ca hman an duh hna. A si kho ding dirhmun zong nan si kho. Cuti si khawhnak ding ah hin Bawipa nih in hmang hna seh. Nanmah nan nunnak zong Pathian sunparnak caah hman chin lengmang i zuam ko hna si ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si ko. Pahnihnak i chim ka duhmi cu fale kua a si. Bible ca nih kan cawnpiak Exodus pakul 12 ah na nu le na pa upat hna ti cu nawlbia hmasa bik a si a ti. Tuna i kan relmi zongah phungtluk bia zongah khan na nu le na pa an upat tikah serhsat hna hlah nehsawh hna hlah a ti. An hringtu na nu le na pa cu lunglawm tein chia a ti. Na upat lai a ti. Cucaah cun Efesa ngan paruk a hme pakhat pathum zongah na nu le na pa kha upat hna a ti. Kolos ngan pathum a hme 23 kan zoh tik zongah 23 kan zoh tikah Kolos ngan pathum kan zoh tik zongah zeidah kan hmuh? Paul cawnpiaknak kan hmuh. Na nu le na pa upat hna ti hi a kan cawnpiak. Fale hna nan nu le nan pa kha upat hna u ti a kan cawnpiak. Cucaah ai hlawh le hlawh lo si lai lo. Na nu na upat lai, na pa na upat lai timi cu Pathian nawlbia a si. Na nu na upatmi khi Bawipa nawlbia na zulh dawh a si cu, ka zulh dawh a si cu. Tuchan ah nu le te a upat lomi kan tam tuk cang. Nu le te bia zei a rel lomi kan tam tuk cang. Nu le te a nehsawhmi kan tam tuk cang. Nu le a nehsawhmi hna cu langta nih thesaram ah an mit kua kha a khoih hna lai ti an mit kha a khoih hna lai ti. Vanchiatnak puicimnak nih a dawi hna lai ti. Cucaah na nu hi a tar ruangah, holh a thiam lo ruangah, ca a thiam lo ruangah, hawi bantuk a si ruang lo ruangah hin va zahpi bak hlah. Na nu hi lawm. Na nu hi lunglawm tein chia. Na nu duhmi vialte na tuahpiak khawh lo zong hmanh ah na nu ngaihchiatter lo ti. Na nu hi lunglawm tein chia. Cucu Biakam Hlun zongah kan cawnpiak, Solomon nih phungtluk bia kan cawnpiak, Moses nih Deuteronomy ah kan cawnpiak, Paul nih Efesa Kolot ah kan cawnpiak i Biakam Hlun le Biakam Thar a dihlak tein Bawipa nih nu le pa upat cu na nu upat dawt cu a kan fial bak mi a si ti kha pakhatnak a chim ka duh. Pahnihnak ah vale hna nan nupi le hna hi daw hna u ti hi a kan cawnpiak mi si. Bible ca hi a bak ning cun nan va tuak dak ma nan tuak lo fel deuh tein va tuak te u. Vale hna nan nupi le kha daw hna u ti. Nupi le hna nan vale kha zei ti upat hna u ti. Nupi le hna nan vale hi daw hna u ti bia chim lo. Paul nih ma zoh u. Nupi le hna nan vale kha zei ti upat hna u ti. Cun vale hna nan nupi le kha upat ve hna u ti maw ta lo. Zei ti nan nupi le kha daw hna u ti. Pathian penmi chungkhar sinak ding ah hin hi pahnih hi a kal hau. Nu nih na va na upat lai a ti i va le hrimhrim nih nan nupi nan dawt lai ti. Jesuh Khrih nih Khrihfabu kha a dawt tuk caah a nunnak tiang hmanh a pek sian i cu bantuk cun nanmah hrimhrim va le zong nih nan nupi le te kha nan dawt hna lai ti. Voi tampi kan i palh cio rua tiah ka ruahmi cu dawt an i hlawh lo hme cu kan ti tawn. Cuti tiah nangmah cu te upat na hlawh ve tawn maw ti kha hal hau. Na tar tikah khin teh na fa nih hin upat awk tlak ah khin nai hlawh kho ve te hnga maw? Na tar hnu le bang cu fale cawm chommi khi do na ei te ko lai cu. Ka nu rian a ṭuan kho ti la ka cawm kho ti lo la ka upat la lo ka daw la lo un ti ve seh la zeidah na lawh lai? Nangmah zong khaten na tar tikah khin nan nu nih khin zohkhenh hau hna na um tikah hin hi pa hi cu upat awk tlak lem lo tin ti seh la zeidah na lawh lai? Cucaah cun Bible nih a si lo. Nai hlawh le hlawh lo ah khan si loin na va a si cang na nupi si cang hnu cun na dawt bak ko lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Vale hna nan nupi le hna hi daw hna. Nupi le a daw lomi cu zeiti mah le mah ai daw lomi an si. Cucu a kan cawnpiak mi si. U le nau hna cucaah kannih pasal le vialte va le vialte zong nih hin kan nupi le hi kan nak i an va fim ah kan nak i an va fim lo ah an va thiam ah thiam lo ah sa nan va tlaih pek tlaih lo pek ah lenglei muisam i zei bantuk an va si hmanh ah kan dawt hna ding mi hi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi a si ti hi chim ka duh. A donghnak bik ah ka bia van fun ning law tuni minute 4 chung hrawng te biafun ka duhmi cu hi si. Peter chung i a kan cawnpiak mi te kha si. Zeidah si pakhatnak cu nupi le hna nan vale tang ai dor u ti. Vale tangdor timi hi san na tlaih lo ruang ai dor tinak kha si lo. Tang nai dor tikah hin a ti. Tu nai ka chimmi kha France ram siangpahrang nu a vapa tang ai dornak nih khan a vapa nunnak a thlen a ti kha. Cucaah nupi le hna nan vale hi nan upat hna lai. San an tlaih pek tlaih lo pakah vale hi nehsawh phung si lo. Vale hi upat ding a si. Vale hi ṭihzah ding an si. An tang ai dor u ti hi Bible nih a kan cawnpiak mi a si. A pahnihnak ah cuti nan tuah ahcun bia tampi chim ka kha zong chim hau lai lo ti. Biatei hi teinak a si lo. Cheukhat kan nu le pawl he bel he nan ṭhawng ngai le bia hin cun nan kan tei peng le. Sinain Bible nih cun bia hi chim a hau lo a ti. Chim lo te khin an nunnak nan tei ko hna lai. Zei nih dah tei lai? Nan upat hna nan dawtnak nih hin pei chim lengmang kan hau lai lo cu. Nan nun nih pei an nunnak a hmunhma a lak ko lai cu a ti. Bia i el bia tei hi teinak si lo. Nemnak tu hi teinak a si ti hi a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak ah ka zawn ah kan cawnpiakmi cu zeidah a si kan ti si ahcun nan i dawhnak hi a leng ah si lai lo, a chung ah si lai lo te. Nan samphiar te hna si lo maw? Nan ṭhi nan hlawn te hna nan i dawhnak um awk si lo ti. Tutan hi dawhnak hi kan kawl cio le gym ah kan khat cang. Gym ah kan khat i pungsan ṭha he kan ti kan sam kan ti tu chan le bak a tu lo te. Kan pum ah si ca tlawm cang tu he a tu lo te. Kan i ṭampet cang le khuaruahhar bak cang. Sihmanhsehlaw Bible nih cun dawhnak taktak timi cu nan leng ah um bal lo te. Dawhnak taktak cu nan chung tu ah khan a si. Nan chungmuru ai thleng kho ti lomi a si. Pathian nih a zohmi zong hi nan chungmuru dawhnak kha zoh a ti. Bawipa nih a leng ai dawhmi pawl he kan zoh la ti a ruat tuk duh hlah u. Aa zoh nemam lo. Chunglei ai dawhmi nu hi Bawipa nih a zohmi nu a si. Vale zong nih hin aw kan in ṭhit hna hlan hi cu lenglei mui he an zoh kho lai nain mu atu hnu ah cun ai ṭhu ti lo, ai zoh kho ti lo. Vale zong nih kan zohmi cu nan thil thuam si lem lo. Nan nun te hi kan zoh ve mi si cu. Cucaah cun a ngaingai tak te thil ahcun nan i dawhnak taktak cu nan nunnak tu hi nan chungmuru a si lai aw ti. Zeitik ah dah nu hi nan i dawh bik ti ahcun tunai Baibal ca nih a chimmi cu zeiti nan vale tang in nan i dor tikah nan i dawh bik ka ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nai ṭam tikah khan nai dawh bik lo. Thil man ṭha ṭha nai hruk zong khan nai dawh bik lo. Zeitik ah dah nai dawh bik ti ahcun na va na upat tik i na va tang nai dor tikah khan nai dawh bik cu ti Pathian bia bak nih a chim. Nang ka zumh lo le va rel ṭha deuh tu nai ka relmi ah khan. Nu hna nan i dawhnak taktak cu vale upat ah hin dakaw si. Vale tang in nan i dor ah hin dakaw si. Cu nih cun dawh ai dawh bikmi chungkhur khar fanu fapa nunnak a ser ko cu. Cu dawhnak tu hi biapi a chio lo ti hi Peter nih a kan cawnpiak ma si. Dangnak ah capo pakhat te van chim ka duh. Mah cucu siang graduation ah siang an sia cipa nih a chimmi si. Complete timi le finish timi ai dannak kong a chim. What is the difference between complete and finish ati? If you marry a good wife, your life is complete. Nupi ṭha te na ngeih si ahcun zeiti na nunnak ah tling dih cikcek zeihmanh na harmi um ti lo, na baumi um lo e ti. If you marry a bad wife, nupi chia na ṭhi sual ahcun your life finish. Na bawa dih bak ati. If you marry a bad wife who like shopping, nupi chia chinchap tam moi le thil cawk rumro a uarmi nu na ṭhi sual a si ahcun your life is completely finished. Na bawa adik adi le adi cikcek ati. Cucaah nupi ṭha hna hi nan vale ca i kan nunnak a tlintertu nan si. Chungkhar a tlintertu nan si. Pathian sunparnak a langhtertu nan si. Vawlei zong hi nupi ṭha pawl nih pei an thlen ko tiah. Pathian sunparnak a langhtertu pawl zong hi nupi ṭha pawl nih pei an thlen ko tiah. Nupi ṭha dirhmun ah Bawipa nih in cawisang chin lengmang hna seh law thluachuahnak in pe hna seh law nupi le dawt a thiammi vale zong si ve sih law nu le pa upatmi fanu fapa le si cio ko hna sih ti kha tuni caan ah thazaang peknak le sawm kan duhmi hna seh. Kan dihlak ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.